Governu aprova projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministra Saúde, Odete Maria Freitas Belo, kona-ba rejime jurídiku substitui susubeen-inan. Aprovasaun dekretu-lei liuhusi reuniaun ordináriu Konsellu Ministru iha Palásiu Governu Dili, kuarta-feira semana ne'e. Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru, Fidelis Manuel Leite Magalhães informa, objetivu atu regula komersializasaun ba informasaun publisidade no kontrolu ba kualidade produtu sira. Ohin, Konsellu de Ministru mós aprova dekretu-lei ida husi Señora Ministra da Saúde, kona-ba rejime jurídiku substitutu ba susubeen-inan, leite materno. Bom, rejime jurídiku ida-ne'e, ha'u hakarak atu partilla ho ita-boot sira katak importante. Tanba ne'e sei regula, sei tau standar ba susubeen fórmula sira ke ita fó, ita sosa. No fó ba labarik, fó ba ita-nia oan sira. Tanba susubeen barak maka agora espalla merkadu, ema halo promosi oioin, mas barak maka la iha valór nutrisionál no proteína ba labarik sira. Entaun, dala barak ne'e hanesan la'ós fó hahán di'ak susubeen ne'ebé maka ita kahur no fó ba labarik ne'e la'ós susubeen sira ne'ebé maka di'ak duni. Maibé susubeen hirak ne'ebé maka iha de'it mak masin-midar ne'ebé aas, no susubeen hirak ne'ebé maka kontribui ba iha desnutrisaun i malnutrisaun labarik sira-nian. Tanba ne'e mak governu hanoin katak ida-ne'e prioridade, se karik ita atu harii jerasaun futuru ne'ebé matenek, ne'ebé saudavel iha ita-nia rai, ita tenke duni regula kualidade susubeen sira ne'ebé maka ita fó ba ita-nia oan sira. Liuliu labarik sira ne'ebé maka iha faze infánsia hela. Tanba ne'e, susubeen-inan ai-han ideál no importante tebes ba labarik sira-nia kresimentu no dezenvolvimentu saudavel. Promosaun no distribuisaun ba protesaun ba ai-han inan nian, tuir rekomendasaun husi Kódigu Internasionál Marketing, atu substitui susubeen-inan no rezolusaun subsekuente sira husi Asembleia Saúde Mundiál. Reportajen Marquita da Silva, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.